More bekkunore juju, Kamalanagar Boys YouTube channel-ot aro ekkan sigon information ninei elong. Mo video-un jodi hono jone de sebar interest thele mor ekko YouTube channel age Kamalanagar Boys gurinei, siyot tumi YouTube-ot jeinei tumi search guri pariba. Ek olode, dui olode aro mo Facebook page-ot Rajendra Bikash Tongchangya gurinei siyot gele tumi video-gun tumi sei pariba goi. Jai hok, ejo hissu no hode agoi ekka guri video degang, video deganar poredi tumi hobor peba, tar poredi mui hoi ekka guri tomare information an share gurim, hitte ei video bo mui ecche hitte, ei video bo toma idu lungi dibatte mui ecche video bo banangor. Jai hok, ei iyeni olode, hi hoide, political NGO, mui ar tomare bar bar hobor di, voluntary organization dokke, iyeni olode political ni, olode social ai, YCA, hi hoide, Mohila Somiti ba iye, hi hoide, Chakma Student Union, iyeni olode social organization. Ei ama iye olode political organization. Voluntary organization, nijor bap thenai desor, jador, somajor seba ham gore. Ini hub dedicated lage, sacrifice, attitude, ei tyag officer ai, ei battalion of district controlling officer ba leader hon, team leader ba battalion-or head bo ai, CO, ei amar je, amar ei Akash babu je, je daitto diya oye, te mui age agedi mui mane gele hije song elung, ei je mui tarare, mane, District Congress Committee President-or daittoban ei je mui tarare officially bujei dilung. Tala video bo dine hobor pela. Chakma District Council-or ekko serbo party agon, sorkar no teleyo aji serbo party agon. Hono party hintu sorkar nei. Ek olode Indian National Congress Party, dui olode Bharatiya Janata Party, tin olode ZPM, Zoram People's Movement, tar poredi olode Mizo National Front, ibe olode local state party. Te Chakma District Congress Committee bo nuo guri tara aro form gocchon, nuo guri appointment peyon, olode je March mas 25 tarik 2026-ot tara olode nuo guri appointment peyon. Jiyot nuo president oye, sibe olode most top senior Congress leader, te Chakma District Council-ot agediyo te CM guri jeyegoi, ar bishal experience age tara party sombonde. Ta nangan olode Romoni Chakma, te vice president honna age, senior vice president olode Hiran Kumar, te aro ekko vice president age Lokesh Chakma, treasurer olode Rajesh Chakma. Igun olode tara appointment don. Ikkine hoito tumi hoi paro Congress party bo mora, asu jene hi lab, siyot hone lab, iyan amar olode, ami olode news maker, ami olode news pani, ami olode, ami bekkuno hoda amar puo pore. Te je interest pebak siyan olode tar atte gom, jara no pebak siyan olode siyan to up to you. Te olode Chakma District Council-o jara Congress party gotton, iyan gotte tomar gom hobor. Ikkine mui, ikkine ei loge aro ekkan add guri dong. Bharodot jedokkun party agon, bego puron party bo olode Indian National Congress Party. Tar jonmo oyede olode 1885-ot, 1885 salot olode December-or 28 tarigot. Honna form gocche olode Allan Octavian Hume. Ta main hi target elo ei party bo form gorar pisone, sekke do Bharotan olode British under-e elo. Ei je sekke highly educated jara puo elak, tarare ekkan je political issue ninei discussion guribatte si platform banei dibatte ei Indian National Congress Party bo form oyede. Tar poredi jekke motamoti din din motamoti sikkito oyon ei Indian National Congress Party bo, hintu puro British-une fight gocche, movement gocche, tar poredi bego lattedi je Mahatma Gandhir netritte fight gurinei Ingrejjune dabi dinei 1947-ot 15 August-ot Bharot sadinota peyon. Sen gelo. Ikkine Chakma District Council-or, Chakma District Council-or, Chakma Autonomous District Council onar pisone obodan olode Congress Party bade hono party-r obodan nei. Honna diye sekke Bharoto Prime Minister olode Indira Gandhi. 1972 29 April-ot Chakma District Council-o ami oyede bekkune hobor pei. Te sekke ama leader-un jodio ba ikkine sanye highly qualified no elak, BA pass, MA pass no elak, Bharoto Songbidan sombonde sedokken hobor no pedak. Hintu tarar moddhe ekkan brain-o sinte elode olode Hugi Mizogune sekke hintu Mizoram ani Union Territory elo. Sekke tara jempai magile goi motamoti tara hissu patta no pedak, hissu gurutto no pedak. Ettun bej motamoti undeveloped elo, road communication no elo, ba guju motamoti prai sedok develop no elo, hissu no elo. Ikkine jono guri ejo Changma Council-o puro hono podga thik noi. Ar babiso aro motamoti 50, 55 bojor agedi henukke elo. Tobu sekke je leader-une Congress-ot ham gocchon, tara thinking-ani hintu judo elo. Tara hintu party gocchonde, Congress party gocchonde hintu nijor sattor lai noi, nijor motamoti benefit-or lai noi. Bele ei party-bo mora, o party-bo dejem, tara senokke noi. Tarar ekka principle elo, adorsho elo, niti elo, ideology elo. Te tara bapponde olode ami judi enukke guri thele, tara ekkan dor elode ami ekdin ama bhasagan arebong, ama language-an arebong, amar ekkette je cultural identity age iyen arebong. Ami judi motamoti Buddhist ekkan identity age iyen arebong, iyen bajebatte gele amar sekke hintu administrative power lage, administrative autonomy lage. Senotte tara sekke judiyo ba hintu Bharodor fundamental right, constitutional right, Sixth Schedule amendment sombonde sedok homoi idea edo. Hintu ja gocchon ami tarare appreciate gorana uchit. Hintu je netagune ham guri jiyone, ham guri jiyone Chakma District Council ejanar pechone je Congress netagune tara life-an almost puro sacrifice gocchon. Hintu tarare amare idot tulona uchit ebong tara, ami do hoito ekku young generation-o tara hobor no pan. Bojore ekbar degede je mane ama secretariat office-ot je ekka ama district council de obo tara murtini, se tara photo guno mujungot ami bili batti jali dide. Hintu tara nange ekko murtiyo nei, statue-yo nei. Jai hok, iyen do somalochona yo noi, hintu amar tara je chinta dhara nilo elak, jara Congress party agon, tara judi motamoti se manosikota, se chinta dhara judi mui mone gorong motamoti mojongedi neje paronde oi, tara ideology, tara je ekkan niti age, secular ideology, ekkan madir proti than age, nijo culture-or proti than age, dhormor proti than age, language-or proti than age, ei chetona judi ani di paronde, mui mone gorong ruling opposition-o matter noi, sibe hintu honodin motamoti botta no jebo, sibe lagile aro juli udibo de. Bej no hom, iyen olode just ekka guri Congress party-bor ekka bari guri history-gan tani dinei toma idu share guri dilunge. Judi bhul ole ekka maf goccho ebong edurone mui mo hodagan thum gullung.